Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. C'est bon ! Squatter, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Bon, korek, lapat inn pare? Wi. Ale, aster la nou azout makadam ladan. E man, to sir li kapav kraz makadam sa? Mixer grinder Rico, ha. Li kraze makadam. Ok. Ale. Ah. Ayla. Tou? Tou. Ah, pauvre monsieur la braguette. Je suis sûr que ça va bien lui faire chier. Oui, ils vont me payer bien, bien ser sa. Bien, bien ser sa. Edin! Wi? Vinn get enn kout. Vinn la. Eh, ki to dir? Oh, mari, ki to dir sa nouvo sofa la? Wi. Tech World fek vinn livre la. Konfortab, non? Wi, man, mari, man. Kot to pe ale kouma la? Ah, mo pe al fer lexersis lor twa. Ah, lor twa la, oh. Wi. Mo pe al travay mo six pack. Meri kontan bann garson ki ena six pack. Eh, to kone? Mwa osi, kouma ti zenn, mo ti ena six pack. Selman, aster la, tou inn fonn. Wi, atann enn kou. To kapav pran enn foto pou mwa? Wi. Kifer, to pa avoy sa Meri? Non, non, mo pou met lor Facebook sa la. E tou zafer bizin met lor Facebook mem? Lamod sa, korek, lamod. Bon. Ayla. Ah, to pe tcheke tou si bon. Wi, me, pa inkiete. Mersi, kouz. Ale, bon kouraz. Wi. Manz ar li. Wi. Nadim! Nadim, vinn la, silteple, vinn vit! Ki ariv twa? Mouzone inn pik mwa. Kot sa? Mouzone inn pik twa? Wi, non, mo lame isi, ek la. La. Wi. Ay, ay, ay. Ay, mari pike sa. Wi, degaze, man, al rod lakrem, silteple. La, wi, wi, atann, mo vini. Wi, ayla. Wi. Non, non, me met li to mem, mo pa pou kapav. Ki? Met li, mo lame pe fer mal, silteple. Non, mo pa met lakrem lor twa, mwa. Ah, to malad ki? Ale, silteple, mo pa pou kapav met li, met li pou mwa, to mo kouzin. Non, non. Fer alizaza avek mwa, silteple. Mo bizin sipliye twa la. La, bon? Wi, la, la, ah, wi, wi, la mem, la. To trouve kifer mo dir twa bizin pran doum al lao? Wi, wi, dakor. Ah, wi, wi. Korek la? Wi, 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 wi. Yo, tay, port la. Ah. Kouma ti ena? Wi, wi, la, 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 la. Wi. Ah. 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 Bon? Ba, wi, bon. Kontigne, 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 kontigne. Atann, atann, mo pas lor to lame la. Wi, to lame la. Ah, wi. Ah. Wi, se... Eh, korek la. Ah. Ay. Ay, mo espere, wi. Mo panse pou pase, hein. Ale, be, ale, frem, bon, nou fer la. Mersi, man. Wi, ale, wi. Wi. Eh, hein? Sa res ant nou, hein. N'importe quoi. Alors, comment ça s'est passé ta soirée ? Ah, c'était sympa. Sauf qu'il y a deux mecs qui ont failli nous attaquer, en fait. Hein ? Ouais, ben, écoute, en même temps, c'était pas des pros, hein. Ouais, mais comment ça ? Ben, dès qu'ils sont venus, moi, je me suis défendue. Et dès que je me suis défendue, ils se sont enfuis. Non, mais tu leur as fait peur, c'est ça ? Enfin bon, je sais pas, hein. Enfin, passons. Sinon, ça se passe comment avec ton nouveau copain ? C'est pas mon copain. Non, mais comment c'est pas ton copain ? Tu vas pas le revoir ? Bon, écoute, il était sympa et courageux, parce qu'en fait, quand les boug sont venus nous attaquer, il s'est mis devant pour me protéger. Eh ben, tu vois. Ouais. Ayo, Sophia, donne-lui sa chance. Tu crois ? Mais oui. Et d'ailleurs, j'ai une petite idée derrière la tête. Tech World vous invite à découvrir sa nouvelle collection de sofas. Nos canapés, banquettes et autres sofas feront le bonheur de tous les salons. En cuir ou en tissu, fixe ou convertible, il y en a pour tous les goûts et tous les intérieurs. Dans nos showrooms Tech World. Nou parti madam pe dir ki madam ek misie bizin ena mem drwa. Nou bizin ena enn vre egalite ant zom ek fam, parski kouma bann misie ena grinder, madam osi bizin ena so mixer grinder. Les produits Rico, importés et distribués par AB Desai. Edine, j'ai une idée méga géniale. Pour ? Ben, pour devenir des stars mondiales. Ah ouais, hashtag super génial. Yeah man, top là. Et on va faire quoi ? On va rentrer dans le livre du Guinness des records. Ah ouais ? Ouais. Et on fait quoi comme record ? C'est un peu là le problème, c'est que pour l'instant, j'ai pas trop d'idées. Attends, je vais chercher les records les plus faciles à battre. Ah, mais tiens, voilà, ça c'est facile. Il suffit de crier « Goal ! » pendant plus de 43 secondes. Ça, c'est pour nous, ça. Yes. Allez, je te filme. Ok, non, mais attends, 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 il faut que je me prépare. Ah oui. Ouais, tu me donnes 5 minutes ? Ok. Bon alors, t'es prêt, mec ? Ouais. Ok. Ok, bon. Allez, go. Alors, un, deux, trois, go ! Goal ! Ankor ditapaz, ankor. Ah, ben là, t'as pas fait le timing, hein. Je pense qu'il va falloir qu'on trouve autre chose, hein. Edine ! Ouais ? To trouv mo laptop par la ? Ouais, atann. Eh la, sorry. To pran mo laptop san demann mwa ? Sorry, man, mo ti bizin check enn zafer ek Jean taler la. Oh, Jean ti vini ? Ouais. Li pa'nn kit nanye pou mwa ? Non. Me so mari, sa, kel kon selman so dikon, hein ? Ki'nn arive ? Nadim, j'ai un petit service à te demander. Ouais. Petit, petit, vraiment. Ouais. Je suis un peu dans la merde, là. Tu pourrais me passer 1000 roupies ? Quoi ? Te passer 1000 roupies ? 1000 roupies. 1000 roupies, Nadim. Attends, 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 quoi, c'est écrit banque, là, sur mon compte ? Nadim, regarde, t'as vu ta baraque ? 1000 roupies, qu'est-ce que c'est que pour toi ? Moi, ça va vraiment m'aider, alors que toi, bah, pff, attends, attends, écoute, Jean, dikon. Il faut que j'en ai 1000 roupies pour commencer. Ah, Nadim, je suis sûr que t'as 1000 roupies. Allez, je te promets, en plus, je te rembourse. Fais-moi confiance. Parole de dikon. Attends, Nadim, s'il te plaît. Attends, il faut... Je suis pas sûr, hein, c'est... Allez, si, regarde, tiens, ils sont là. Tiens, t'as vu, je les ai vus. Merci, Nadim. Me depi 5 zour, zero plonbaz mem. Ok. Me to pa'nn sey koz ek li ? Me lelandime, mo'nn demann li, mwa. Ouais. Li dir mwa koumsa li'nn bliye so portfey. E depi sa, mo pa'nn trouv li ditou. Li'nn fonn. E kifer to pa telefonn li ? Mo pa kapav telefonn li. Mo pou telefonn li zis pou demann li 1000 roupi. Li pou panse mo krab ta. To pe konpran ? Non. Me si, koumadir, mo call li zis pou demann li sa 1000 roupi la, li pou panse ki mo pe bizin kas la. Alor ki ofet, mo pa pe bizin kas la, mwa. Me se zis enn kestion de prinsip. To pe konpran sa ? Si li vinn pran kas prete ar mwa. Ouais. Ok la, savedir ki li panse ki mo gagn bien mo lavi. Konpran? Donk, aster si mo call li zis pou sa 1000 roupi la, so estim de mwa pou diminie. Donk, parski akoz li pou panse mo enn krab. You understand now? Ah, non, sa tro konplike sa. Ah wi. To nek ave, prosenn fwa li demann mwa kas prete, mo pou plonze, mwa. Nadim, ena de dimoun pe atann twa dan salon la. De dimoun pe atann mwa la? Wi, me mo dir bann la atann. Mwa, mo pe sorti. Mo les laport ouver, hein. Dir bann la mo vini, hein. Ok. Squatter, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sunquick. Hey, lakaz tou pou net. Takas ena boug la. So bann kont labank, zero plintin. Eh, zot sa, eh. Eh, ou pa serye ou, dan plan, pa ti ou gagn bate? Mo kone, mo kone ki sa, mem mo pa ti kone ki 35 an fer karate, ou konpran? Aster ou bizin pey plis. 2000 roupi sakenn, li vinn 5000 roupi sakenn. 10 000 an tou. Ah, 10 000, mo bizin pey zot la? Me li pa an tou, gete ki ou fer. Ase, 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 ase. Nou pena boukou letan perdi la. Ase, ase, ase. Eh, get sa, donn mwa 2 minit pou vini. Ale. Ale, ale. Ayo, mama. Oh, non, non, papa, depese. Eh, ayo, mama. Lase mwa, non. Eh, ale, ale. Eh,